Mbuye oye! Kiganda oye! Ukeye oye! Rutegama oye! Nazivuze zose. Muramvya oye! Ntari nayigereye. Reka mvuge Muramvya intara oye! Ariko rero banyembuye hari ikintu mbonye. Muri mwebwe hariho abatanezererewe ikomine, hariho abatanezererewe intara. Ivyo rero dutegerezwa kubihindura, sivyo? Dutegerezwa kubihindura kuko nibo bavyeyi ba mbere dufise. Nabeshi Nyakubahwa waserukiye buramatari w'intara nziza ya Muramvya, mukaba musanzwe muri umuhanuzi wiwe. Nyakubahwa musitanteri wa komine Mbuye, Nyakubahwa musitanteri murongoye komine Muramvya, Nyakubahwa mujejwe umutekano muri no komine nziza ya Mbuye, ndetse nabo mufatikanije ico gikorwa c'iteka. Nyakubahwa patiri mwiteka ryanyu mwaje kwifatikanya natwe, twumvise ko muri ngaha muri paruwase Kivoga. Nyakubahwa mwaraye navyumvise mutewe iteka ryo kurongora abandi badandaza ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Banyakubahwa ndongozi twaje tuzananye tuvana ku cicaro c'intara nziza ya Muramvya, ndongozi mufasha aba basitanteri turi kumwe kurongora amakomine bajejwe, mpereye kuri mwebwe bahanuzi ba musitanteri bo ngaha turi muri no komine nziza ya Mbuye, bakozi bo mu nama nshingamateka twagendanye, bamenyesha amakuru turi kumwe, namwe mwese ndongozi mpereye ku bari mu nama ya komine, manuke kuri mwebwe murongoye amazone atandukanye bavuze muri ngaha, mwebwe murongoye imitumba, ndongozi mwese umwe wese yiyumve mu cubahiro ciwe, benegihugu waruka mwiteka Imana yabahaye. Tugira amahoro, tugira amahoro. Ndashaka kubona amaboko yanyu hejuru kuko amahoro ni meza. Tugira amahoro, tugira amahoro, ubumwe, ibikorwa, iterambere bifatiye ku kwitunganiriza ivyacu. Nanje nagira imbere yuko nduga kwijambo mbanze ndabibwire nubwo bamye bamvuga, kuko ndumva ari ubwa mbere ngeze ngaha kuri uyu mugwa mukuru w'ino komine nziza ya Mbuye. Hari abari bamaze kumbonaga yemwe ngaha, nico gituma nobibwira nubwo bamye bamvuga. Ndi umushingamateka yitwa Sabina Ntakarutimana, natowe mu ntara ya Muyinga, hanyuma Imana irantera iteka, ubu ndi icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka nkuko babivuze. Hanyuma ico nashaka kubabwira, ntihagira abibaza ati ko watowe mu ntara ya Muyinga hano uje gukora iki. Umushingamateka amaze gutorwa aca umushingamateka w'igihugu cose. Murumva rero namwe ko nategerezwa kubagendera nk'umushingamateka w'igihugu. Nuko rero tuyage tuzinanye. Mwebwe ntimwokwivuga mwese, ariko hano ndashima hariho ijambo nza kuvuga. Ngira padiri araza guca rihezagira. Hari iryo nza kuvuga mu nyuma. Hari abatanguye kugiyumvira. Reka ntimugiyumvira ntararivuga. Mbanze nanje rero shimira Imana Data mushobora byose, kuko yadushikanye amahoro ngaha. Mbere tugasanga na mwebwe muri bazima mumeze neza, mwibereye ku bikorwa. Imana niyo ikora ibi, kuko hari habo twari kuba turi kumwe ngaha kumbure bari ku musego.
hariho abo twari kuba turi kumwe ngaha kumbure bari mu ngorane zitandukanye. Reka rero tubanze duha amashi menshi Imana yatumye tubana namwe. Murakoze Nyakubahwa waserukiye buramatari, ba Nyakubahwa basitanteri muri ngaha, nciye kuri mwebwe mbanze ndabashimire cyane. Nshimire indongozi nziza zino ntara ya Muramvya, nshimire mwebwe murongoye komine Mbuye, mwebwe murongoye komine Muramvya, nshimire mwebwe benegihugu. Ndabashimire kuko tumaze kubabwira ko tuzokorera ibi bikorwa rusange ngaha mwavyakiriye neza. Kuri ubwo namwe sabe ko amashi yanje ari make, na mwebwe mwiha amashi. Muti kubera ikabivuze nama ndabivuga n'ubu ndabisubiremwo. Iyi ndongozi zihamagaye abenegihugu kugira bahurire ku gikorwa, ntibitabe canke y'abenegihugu bakeneye indongozi ntibayironke, ni ukuvuga ko haba harimwo agahazi. Mwumve rero ko ndabashimiye kuko mwumviriza akamo indongozi zibatera kandi mukagakorerako. Ibi bikorwa duhejeje gukora ngaha, hariho abo kwibaza yuko ari ibikorwa bidakomeye. Ni ibikorwa bikomeye cyane kuko twavyumvise tugishika kwaha iruhande hari ishuri ryagira rigwe ku banyeshuri, ariko indongozi zanyu zifadikanije n'abapatiri basanzwe mbere bari bajejwe gukurikirana ivy'indero muri iri shuri, baravuga bati ishuri ntiryogwa ku bana, impome ntizogwa ku bana tubona. Reka rero dukora ibishoboka byose kugira twiyubakire irindi shuri rishasha. Ndabibashimiye kuko ibikorwa twakoze ni ibikorwa vyerekana ko mutariko muratamba mwirorera, ni ibikorwa vyerekana ko iki gikorwa c'iteka co kuronderera aba bana aho biga, co kurondera aba bana aho bungurira ubumenyi ari igikorwa gikomeye. Nyakubahwa musitanteri ndakuremesheje, Nyakubahwa waserukiye buramatari ndabaremesheje. Igikomeye n'ishaka, burya ko mwatanguye ndazi mu minsi iza kw'iri shuri rizoba ryaheze, kandi tuzobishima twumvise ko ryaheze abana bakingiwe. Mpere rero kubemerera ko igisabo mwagize ngiye kugishikiriza. Nabyumvise ni igisabo c'agasima, ni igisabo c'amabati, ngiye kugishikiriza kandi ndazi ko umuvyeyi w'igihugu azocakira neza. Narirya ariwe yatubwiye ati uwo mvuga n'indega yemwe ni nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye, yatubwiye ati ndongozi mwese va mu biro, genda mugendera abenegihugu murabe ico bakeneye, genda mufatanye ibikorwa gutyo umwenegihugu yumve ko ari mu mahoro, umwenegihugu yumve ko ico akeneye cose akironka. Nico no munsi twebwe catuzindukanye tuza ngaha. Murumva rero ko ico gisabo canyu ninagishikana nk'umuvyeyi azocakira neza. Ndabaremesheje rero, nongera ndabatera intege. Nimba turi ngaha kugira tubereke ko nabivuze mushigikiwe, ntimwumve ko muriko murakora mwenyene. Ba Nyakubahwa mwese benegihugu muri ngaha, kwiyubakira ishuri ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye kuko kazoza kibi bibondo kari mu kungura ubumenyi, sivyo? Ince ndabahamagara bibondo mwige mushize kumwete, kuko twebwe turi imbere yanyu no munsi turiko turakura buke buke. Turakeneye kwejo tuzoronka bava muri mwebwe baba indongozi z'abandi. Ivyo navyo ntibikunda mutize neza, gwaruka ntibikunda mutize neza. Turashima rero ko leta mvyeyi, leta nkozi, igisata c'indero yakigize icayo mu korohereza abavyeyi.
kugira ngo ntihagire umwana asubira kureka kuja ku ishuri kubera yabuze amahera y'ishuri, ntihagire umwana asubira kureka kuja ku ishuri kubera yabuze agakaye, ntihagire umwana asubira kureka kuja ku ishuri kubera yabuze iki canke kiriya. Namwe rero mubigira ivyanyu, bavyeyi muri ngaha mwaserukiye abandi, namwe tubahimiriza ko ata mwana yosubira kuguma muhira. Umwana wese akwije imyaka y'ishuri aje kw'ishuri, ntihagire umwana asubira guta ishuri. Biratubabaza iyo twumvise bavuga bati mu ntari canke iriya abana bamaze guheba ishuri bangana 4,000, bangana 3,000, bangana 2,000. Bijya biduca intege. Turazi ko hariho abakunda kuza bamera nk'ababayovya ngo ntimwige kuko nta kazi kakihari. Bibondo waruka, iyo uja kwiga wiga kugira uzoshobore kwitunganiriza ivyawe, wiga kugira uzoshobore gutunganya ivy'igihugu, wiga kugira ejo uzoshobore gusimba imbibe z'Uburundi ugiye gukorera mu mahanga. Ntihagire rero abasubira kubayovya, ntihagire abasubira kubayovya. Ariko kandi aka kanya mu nkundire nk'umuvyeyi, ntera kamo abayobozi bamwe bamwe, ntera kamo abarezi bamwe bamwe bahuvye urwaruka bagahohotera abo bareze. Aho ndavuga bahohotera abana b'abakobwa. Twarabibonye abo bari mu nzira idashobora gushikana urwaruka aho turiko turifuza. Tugatera akakamo dusaba abantu nk'abo, novuga ko bataye indero, ndabivuga uko, ko bokwihanura. Batihanuye duhamagarire abajeje kubahana ko babahana, uwufashwe ahanwe kugira bibera akarorero abandi. Twaravyumvise mu Kirundo, biraheruka kuvugwa hamwe umwana w'umukobwa atishuri kubera uwumurezi ariwe yari gushobora kumukingira. Twaravyumvise n'ahandi. Dutera kamo rero abarezi, dutera kamo abarongoye amashuri boba bakigendera muri ico kibi, kuko ni kibi kibishe. Bihanure, batihanuye ubufashwe ahanwe biboneka kugira ngo dukingire urwaruka rwacu. Igihe nk'iki ntikiba ari igihe cyo kuvuga amajambo menshi, ariko mu nkundire nsubire nshime cyane ko nasanze intara ya Muramvya itekanye, ko twasanze komine Mbuye itekanye. Mbere yitaba itekanye ntituba turi ngaha turi kumwe. Ahatari umutekano turabizi muri kahise, abariko barakura barabizi. Nta bantu bashobora kwicara hamwe, nta bantu bashobora guhagarara hamwe nk'uku kugira ngo bikorere ibikorwa vy'iterambere. Ibi rero tubikesha umutekano. Nyakubahwa waserukiye buramatari, banyakubahwa basitanteri, indongozi mwese muri ngaha, tubahamagarira rero gukomeza ya nyabune kugira ngo aya mahoro n'umutekano turimwo ejo ntihagire ikibihungabanya. Kandi turashima kuko twese twaravyiboneye, iyo basesa nkuyoze baje ni twese tumererwa nabi. Nitwifuza rero ko twosubira inyuma. Aya mahoro n'umutekano narimvuze tubikamishe ibikorwa vy'iterambere. Benegihugu muri ngaha twese dukore ku buryo umunwa wose uronka imfungurwa, umufuko wose ukaronka amafaranga nk'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu yarivumereye. Ivyo bizokunda ari uko mu miryango tugiye hamwe tugakorera hamwe kugira twiteze imbere, sivyo ga yemwe? Tuje mu makoperative, burya izi ndongozi iyo ziduhamagara ati koruku haba ari ku neza yanyu. Ntihagire rero abica amatwi. Mwebwe muri ngaha mukomeze kubera akarorero abandi. Twabonye kare turiko turaterura amabuye abaturorera, bijye si vyiza aho usanze abantu bari ku gikorwa
cyane cyane igikorwa cy'iterambere nk'iki cushikiramwo nivyo vyiza, kuko iri shuri ndarigaruke ko niryahera rizokwigwamo n'abana batandukanye. Nta mwana azoza mu ishuri ngo bamwankire ngo ntiwateruye ryabuye wa mwaka. Twumve rero ko twobikora tubinezererewe. Reka mpeze ndabahamagarira mwebwe banyembuye mu butandukane bwanyu ko mushigikirana. Iyo mvuze ubutandukane bwanyu imba nshaka kuvuga hariho imigambi itandukanye, hariho ibi na biriya bitandukanye abantu, mwumve ko bidakwiye kuguma bibatandukanye, ahubwo mwumve hageze ko dufasha umubanyi ivyo tutabiraba, hageze ko duherekeza umuvyeyi kwa muganga ivyo tutabiraba, hageze ko dusahiriza umwana yabuzi utwafungura ivyo ntitubirabe. Dufatane mu nda kuko indongozi z'igihugu ziraduha akarorero keza, kandi na kera narindi bavuga ko iminwe itanga ari iheze ikaronka vyinshi. Mufatane mu nda rero mu byo mushoboye, indongozi zanyu zozo ndazi ko zibafashe mu nda, ariko mpora nkunda kugenda n'indongozi ndazisavye ko ziba abavyeyi banyu. Mugiye kwitura Nyakubahwa Buramatari ntimusimbe musitanteri, ntimuze kwitura musitanteri musimvye shefu do zone, ntimuje kwa shefu do zone musimvye umukuru w'umutumba. Umukenyezi ntave mu rugo asimvye kubanza kuvugana n'uwo bubakanye ati mbega iki twokigira gute. Umwana ntasimba abavyeyi, sivyo? Umwana afise akamubakiye ahanuza abavyeyi, abavyeyi bafise akababakiye babanze bahanurane. Vyansa bariho baza gutaka indongozi ku rwego rw'umutumba, vyase aho niho boheza bagataka shefu dozone. Gutyo za manza z'urutavanako, za manza zibuza abakozi gukora akazi, za manza zibuza imiryango kwitunganya tuzozigabanya. Sivyo gaye bigenze gutyo haba urutonde, kandi ahari urutonde ibintu byose biba vyiza. Reka rero sindabarambira kuko iruhande y'ibi bikorwa rusange dukoze ndazi ko mutegerezwa kuja gukorera imiryango yanyu, ndazi ko mutegereza kuja kwitunganya mu bandi. Nari navuze rero ko hariho ijambo nza guherezako, Padiri aza guhezagira. Mwabibonye uburiko arabavugisha n'umukenyezi, uwaserukiye Buramatari n'umukenyezi, musitanteri wa komine Mbuye n'umukenyezi, musitanteri wa komine Muramvya n'umukenyezi. None ga yemwe ntaco bibabwira turi no mu kwezi kwa gatatu. Urakoze Padiri yahejeje kubihezagira. Shatse kubibutsa ko turi mu kwezi kwa gatatu kwahariwe umukenyezi. Umukenyezi nawe tukaba tuzi ko ari inkingi y'iterambere. Banyembuye muri ngaha nashimye ko nabonye harimo abakenyezi muri ibi bikorwa. Abakenyezi dukomeze kuba inkingi y'iterambere guhera mu miryango yacu, ku mitumba aho turi twerekana ico dushoboye, mu mazone twerekana ico dushoboye, muri komine aba basitanteri sinkekeranya ko birirwa barabereka ico bashoboye, sinkekeranya ko ku rwego rw'intara aba bahanuzi ba Buramatari b'abakenyezi birirwa barerekana ico bashoboye, sinkekeranya. Mwabibonye aba badushigikiye n'abakenyezi. Abakenyezi rero ntidusubire gusigara inyuma, na twebwe dufatane mu nda kugira ngo kumwe tutegereza kuba inkingi y'umuryango, tugire ico dufashije imiryango. Naho nashaka gushika abagabo bari ngaha, abashinga ntahe bari ngaha, ntimuhave mushavura muti mbega ivyatuzanyemo n'ibiki. Nta mukenyezi haba hatari umugabo iruhande yiwe kugira ngo bagire iterambere rya bose atawusigaye inyuma. Namwe mwiyumve ko mutegerezwa kutubera akarorero keza,
kugira abakenyezi tugira aho dukorera, abakenyezi tugira aho twibarukira, abakenyezi tugire aho tubahanurira, kuko umukenyezi n'umuhanuzi wa mbere mu rugo. Nuko rero nohava mvuga menshi, ndabashimiye cyane ku bikorwa dukoranye, ukungene tuyaze neza. Ndabemereye ko jewe nzogaruka kubatera intege, akanya nikaboneka. Murumva ko twatorewe igihugu cyose, Imana ihezagire kandi ihezagire ibikorwa byanyu, tugira amahoro.